Ahora sí. Yo nunca he jugado Gato Bros. He visto a gente jugar. He visto a gente sufrir. Supongo que es mi turno. Ya. ¡Ah! Si algo aprendí es que no debo confiar en nada. ¡Ah! Memoria a corto plazo sigue funcionando. Puta madre. ¿Qué chucha? Me mató el cubo. Ok. ¿Por qué me sigue matando el cubo? Debo dejar de tratar de saltar en el cubo. Esto no es Mario. Mario, esa niña Mario. Mario, no, cubito. No, madre mía. Todo me mata. Y la gente que me pide hoy hagamos un gameplay juntos. La verdad, o sea, yo no tengo problema, pero... ¡Puta madre! Sí, ya, ahora sí. Yo no tengo problema, pero el pero es que prefiero hacer gameplays ya con gente cercana porque como que siempre tengo problemas o nunca concuerdo con los horarios de las demás personas. Así que ya, los gameplays van a estar reservados como para la Cami. Y tal vez Axel Cerberus. No sé si aún sigue siendo tu nick. Alex. Nada que ver, Alex. Axel. Es Axel, ¿verdad? Soy una horrible amiga. Ahí que le había prometido y él me cae muy bien. ¡Ah! Y eso. Pero... ¿Banderito? Oh, me fue la chucha. ¡Hala! ¡No! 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 ¿Me encerré? Ya. Ah, ahora sí. ¡Suicidio! ¿Qué más? Y bueno, puta. Esto no es chistoso. No me... ¡La! Oh, heavy metal. Y eso que me duele mi garganta. Y eso. Por favor, las sugerencias de juegos en una caja de discusión. Porque después, si llego a jugar el juego, me olvido de quién me lo recomendó y pues me gustaría, no sé, decir, oye, este juego me lo recomendó, no sé, fulanito triple 6. Así que... no sé. Na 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 na. Na na na. Yu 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 yu. Ok. ¿Están hueveando? Sí. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Musiquita de Mario. La nube me mata. Na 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 na. Y esto es un mochi. ¿Cómo esquivo eso? Puta madre. 11 muertes. Ya. Puta. Muérete. Ahora sí. Qué bonito. Qué bonito. Qué bonito. Qué bonito. Qué bonito el gatito.
No, porque hay un cubo ahí. Chuchu. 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 Mochi, mochi. Es frustrante porque sé que estoy cerca de terminar el primer nivel y me estoy muriendo. No sé cuántas veces me he muerto caleta de veces, no es justo. Puta. Chan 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 chan. Chan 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 chan. Miau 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 miau. ¡Corre! ¡Qué chucha! ¿Qué fue eso? ¿Lo logré? ¿Lo logré? Why? Why? ¿Por qué eso pasó? Ya, eso va a ser todo por hoy. Y nos vemos.